Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta di perminggota di bagas atikyo jalot tama barita nauli sen hatani debatalani tapara de maro hatta jumulu mahita martangia dameni debatana sumurung sian saluh naroha ima nama ngaramoti mangarajai ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai sodang hati uron na siya banua gijang ima manodangi torus tu bagasan roha dohot pikiran nami ali jahuma debata ama anak dohot tod di porbadia asatung takas sudah hami hagugodo huasom nang asini roham nasay manotong mangihut di bagasan ngulu nami tarlumo bima dinaroi hami di bagasan tikyo madapot toko marhite perminggon nami naing takas idaw jalabigyon nami suaram mangatoi dohot mamakulingi hami dinaung mangarade roha dohot pikiran nami ukapom mahatami parguguam hami mangalapati jala togu-togu roha dohot pikiran nami di bagasan todim asa marsihohot tami maka porsai hatami di bagasan ngulu nami si ganupari dinaung mangarade rohado pikiran nami pakulingi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Barita na ulisian hatani debata takas may jaloota di parminggota di bagasan tikyon di Johannes biduonom ayat 1 ayat 15 Johannes biduonom ayat 1 ayat 15 tapay hutihut ma songonon tar surat disi asadung salpui ditari pari Jesus ma tau Galilea Tiberias alai torop mahalak mangihuton ibana ala di idana sida tadda akan nabinahenna tu nahasitan dungi nako ma Jesus tu dolok laho hudul tu si rabdohot akka sisianna alai jonok nama Paskah ari raya ni Jahudi dungi manatap ma Jesus di ida ma torop halak Roma dapoton ibana jadi didok ma madok si Filipus siad dia ma tu horonta roti asamangan akaon ala didok pesongoni nalahu mangujuni ibana do ay di boto hiaddo si bahenonna jadi dia lusi si Filipus ma ibana dan say roti arga 200 supang asa di jalu ganup nasida sasaotik dungi didok sahalak sian aka sisian nama ima si Andreas anggini si Simon Petrus mamadok ibana adong do dison sadada danak naupeop 5 roti doho 2 deke alai sadia mai tunatorop alai didok Jesus madok ko kamu mahudul akka jolmai alai bidang do japala disi dungi hudul ma disi torop ni halak arga 5.000 asa dibuat Jesus ma akka roti didok ma mauliate di parleho mai tu akka nahuduli siad dekeipe songoni saguru lomo ni rohana sida alai dung bosur na sida nin nama madok akka sisianna papungu hamuma akka ibai-ibai asa unang magopo gabe di papungu na sida jadi go masa 12 apang eba-eba sian 5 roti i naso suda akka namangani asa dung di ida halaki tadda naung binahen di Jesusi ninna nasida ma om matutu panurirangi nanaing rotu portibion mamoto ma Jesus na naing ro na sida manoro ibana lahu pabakiton gabi raja jadi mapurus ma sasadasa tu dolo ido sahatna salom nah hinaholongan damang dainang haang gina pinaribot selamat hari Minggu mari hita saluhna di parminggota di bagas atikyon nunga hu jahahon barita nauli siat Johannes Bidu onom ayat 1 ayat 15 jami tatama di perminggota di minggu tanggal 20 lalu Juli 2024 minggu pasia hodung Trinitatis namaro jahado parsarata manang perminggota di padohan marhuasodo Jesus manarihon nguluta marhuasodo Jesus manarihon nguluta Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Nah pasti kedamang doh denang barita lasiroha doi barita sukacita doi dia udihamu nang dihita saluhna sasitongna nunga taboto pabuat Yesus marhuaso manarihon nguluta alai lam dipaingot titanuai jala lam diodol hokatai pabuwa marhuaso do Jesus manarihon ngulum marhuaso do Jesus manarihon ngulukku marhuaso do Jesus manarihon nguluta marhuaso do Jesus manarihon nguluni akka natino panai da baritalah si rohamai da paposor rohat tamai asa totong semangat kita nama dalani hari-hari ni nguluta jala horhonon ni ima dang sayhol suab behita
dang bobono sabehita, dang tahu tabehita. Jala tugu-tugu ni mahita, asa manotok kita semangat mangula kaulautai. Asa manotok kita marhaguguun, laho madiori aka ngulu-ngulutai. Ay tabo to ma. Mulai do marhuaso do Jesus sumari nguluta dang namar rapatani gawe marlopi tangga kita holap pai mai mahosa. Alai ikon takas do dapot tonot tatu hatai tangya konot takana taulai jale ko karijo do hita alai di bagas sapos ni roy tamadok nunga di para di Tuhan saluhna tinggal mamutihi nama hita te di dia mai di piakot Tuhani na lau gabe dalam dengulu do hita tapa tajalo matibana debatado nama no pasaluhut debatado na jumadiho sude jala ibana do marna punahoni jala ido ubanay kotibana hitaro mangido jala boto ma siamulana di panopaw ni jolmay akadamang dohot dayna nunga tung takas pabuwa debata sumarihon ngulu di jolma ay jimolo do ditoppa saluhut nasa akanariko tu jolmay baru pe mangihut toppa ma jolmay asa kadamang dohot dayna dang adong dalan nahita bobonosan ala dia kasih pangano do sinumon dang adong dalan nahita holsoan saya sumarihon nguluta debatado na sumarihoni ala ni pangido magugu asa durupi ho mangula madiori dohot mangalului di dia do natau dalan ningulu naung pineakon ni debata laho si buatomu si joputomu manang si luluamu amin laos idotong naing berengotta di jamitatta di bagasa tikion di Johannes biduonom ayat sada sahatu ayat 15 Jesus manarihon ngolu niya kajolma nasairo paihut-ihut ibana torop jolmai manghuton ibana jala dipapatar doa sini rohana nasumarihon nasida takas doi ate akadamang dohot denang di jamitat tanau kujahon nakinani panarihonon ni Jesus dakola di sipanganon di nguluon ni pardagingon ni dakola ni alay panarihonon ni Jesus takas dotong dohot diaka partodion asa ngulu ni partodion doho ngulu ni pardagingon sian ibana do haroroan ni ala ni marwaso do ibana mangaleoni dapoton maibana deido noeng natapa sari-sari di bagasang ngulu tau ngulu saunari doho ngulu naneng roate ngulu haduan ngulu saunari na jopoko doho ngulu saling-liling na boto ma hola Jesus ido na marwaso di atas ni tiba na majalo dapat tomay ba ido di jamitatta natabereng natabigi dukujahaw na kinaniate narongom do jolma natorop doro jolma madopako Jesus say paihut-ihut ibana tu dia lau Jesus rap doa kasih sian nai say mangihut doa kana toropi masibuan aka namar sahik nabi jala nawasan manangihok kata ni Jesus si mangalehong gogo di nasida aka pangajarion huhut na manarihon dohot aka perdagingon na asa sikop do panarihon ni Jesus alani ido naso jadi hatinggala jolma di hati hai ido banda di dok di jami taon dina mangajari Jesus ditaripari ma dohot tau Galilea Tiberias jala torop jolma mangihuton ibana ahlanunga ditanda kana toropi ise Jesus nabuy mangaleo nakatanda halongangan ise doa kasih sian nai na saya totong dipakai Jesus na sida perhitian na di pangajarioni asa saya dipahuti ke akana toropido na sida jalatung takas do tu dia lau Jesus doa kasih sian na mangihut akka na toropi parjolo nakin buasa saya songoni ala nunga di ida nasida tadda nabinan di Jesus jaka halongangani ida do na buto ngate jora-jora na male itu nama sate di mana ada gula di situ ada semut sesongoni manuai ngonate di dia adong Jesus tu si rona toropi ida do nasida adang luangan nasida
dah kehurangan nasida na manguto Jesus atau kopi akadamang dohot dena molo akana toropi sai dilului Jesus manang tu dia Jesus jala dang olo nasida holip sia Jesus ai di sida pok nasida hanguluan di sida pok nasida akan api narsita do akan luluan nasida di Jesus sida pok do akan api narsita nasida atau kopi aupe hitape saluna tai ihutom ma Jesus tatangi mahata na totong tabangun ma parsaurat tara dohot ibana asa songon halak na toropi taruli songoni dohot au taruli di hamuna nakita saluhukna ahado si bonommu ahado si jalo ommu siat Tuhani tagamu donuaing holso ni rohami bobam munaborati masalah pergumulami si pasahato mutu Jesus sarihonon di Jesus dohodisi edak kulas si panganon natuk dipatu pa Jesus adidok ati akadamang doho dena dungi ya asi marohana marnida akan atoropi pola do digobbar ho Jesus saya songona kabiru-biru na somar parmahan ninna yang rindu dan haus akan sentuhan-sentuhan pelayanan na saya mawas dia kaasi doho tolong ni roha Jesus tuk do patu pahoni na masa do akadamang do denang dijamita taon jol manatoropi Roma dapot to nibana pola di do argana ninna 5.000 halak holan akabawa dope sai nang begyon na sida kapangajarion ni Jesus naguk wasoy sai nang idaw na sida halongangan nabi na ni Jesus nasoy habi nereng ni mata nasoy habi ni gini pinggol boy di patupa Jesus ido banna sai mangihut-ihut Jesus mangihut-ihut na sida di pardalanan ni Jesus naing jalon na sida kahama malum sanaka parsahiton na alani do akadamang doho de na malengleng do ati-ati ni Jesus marnida akajolma dia kabuban do aka holso do aka parsahiton na do akan yang halunguton na maka tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihnya nina sai dipakilalaho do nata pakilalaho ni diboto do aha nata holso honi aha narikoti narihita ido banna akadamang doho dena tuzolma akan atoropi panarihon na di papatar do do ikol lianon na natoropi mangan nung ngajupang tikina iko marsi panganon tidak potong ibada do si Filipus siad dia do tu horota roti asamangan aka onin dia peduli dengan orang yang mengikutinya di boto do aha kebutuhan aha narikot dia ka nasai maka porsia ibana akadamang dohot denang masama di jami taon taidate pabua alus dohot tanggapan manang solusi nani igil ni Jesus di nabi nereng na ikom mangan akan atoropi di padohan na ikom mangan dang boy mulak sojolo mangan isuku si Filipus alero si Filipus madok songo dia mah boy leanon mangan nasida sia dia mah tuhoron roti dang sai roti 200 kupang tu nasida nin hatani si Filipus ya kadamang do nenang patu begehot tuau patu begehot tuhamuna patu begehot tita saluhna bahwa tidak ada kemungkinan boy ikom mangan boy dapotan 200 kupang inatnya molo di bahasa Indonesia 200 dinar nate molo sada dinar berarti didok sada parsadari yang gaji ni jolmai gaji sadari ni jolma asal molo 100.000 do gajina berarti iksedia mabeno 200 juta itu naik donon nate contohna HP na toropon adong 5.000 halak hola bawa depi
Dang doho do pihak kaparupua, dang doho do pihak kadadana. Buah ma benom mangan nih. Sedia men. Si Filipus di suku Yesus jala di suara hot si Filipus songoni na patuduhon pabuah ikon botoon yakan obigesa nal na sodong kemungkinan molosian fakta hatahonon jala moloi suku Yesus si Filipus alaiban na rumah boto hutai Aisyah Betsaida do ibana te parhutai artinya di boto do songo dia kena ketersediaan di si makanan pasokan makanan yang ada di Betsaida. Alanya kedamang doho deina molo di perikop nasi di dok ikom mangan do nasi dadang buai mulak sojolo mangan. Ay kebetulan ini Bapak Ibu Saudaraku khotbah ini khotbah yang dimuat oleh Matius, Markus, Lukas, doh Yohanes. Jadi Injil Matius, Markus, Lukas, doh Yohanes rap bari tahun mengguriton taringo tu Yesus manamue manang mangalehol 5.000 halak. Artinya ada hal yang penting mau disampaikan di sana. Mula pola do opatsa panura Injili makatahosa berarti ada hal yang mau disampaikan betapa pentingnya perikop itu. Soal panamuyan ni Jesus halongangan nabinan ni Jesus. Akadamang doh de na ikom mulak dung jolo mangan. Manang dang boy mulak molo so jolo mangan. Ini prinsip yang luar biasa ini yang harus kita pegang sebagai anak-anak Tuhan, sebagai orang yang percaya. Apalagi halak kita bata kate. Nah julu kan adong deui filosofina martamuei bagas doyate. Didok pabua ina manang parupua bata kiate. Partamue, parsakalan nasora mahiyang, paramak nasora balumon, partataring nasora mitop. Jala didok si panakok namale, si patuat naung butong. Idong go filosofi ni halak bata di partamue na iko buas. Parsakalan nasora mahiyang, paramak nasora balumon, partataring nasora mitop, si panakok namale, jala si patuat dum butong. Buas mangalehon. Yesus madok dang boina sida mulak sojolo mangan. Taga mo dopen waingi dapo tak kadamang doho dena. Manang dohono taru songo padoni si Filipuson. Sedia ma tuhor latu si 200 kupang. Harga 200 kupang dang sai sasao tipe dang dapo taninina si Filipus ate. Juk naik kita semua cara berpikir nih si Filipus nate. Bohado bahenok kuma bagi gaji kunautiko. Idora di dok kuat ya kadamang dok dena. Bohado bahenok kuma bagi si sautikon tuaka sekolah, tuaka uang kuliah, tuaka adat, tuaka ngulu-ngulu, tuaka arisan, tuaka ulau sosial, tu pelean, tuaka nama ragami. Odor rahita madok songot cara berpikir nih si Filipus onat yang kedamang dok dena. Alai Yesus madok ikon mangan. Omma panarihonon nih Yesus sih. Yesus sendiri do ma dok ikon nalau mangan nih. Dang naro halaki natoropi menuntut tu Yesus asa dilem mangan dao. Dang na di demon manang dang naro na sida mangido itu lihat kami mangan dao. Alai Yesus do na berinisiasi imana do na mamikiri imana do na makilala ngekoriko mangan. Betul dijami tatau di dok ya marhuaso do Yesus manarihon nguluta. Bereng ma. Rodo si Andreas madapoton nasida. Si Andreas anggili Simon Petrus madok adong dodison sada danak nau peop 5 roti doho 2 deke alai sadia me itu natoropinin totong do mana madok naso adong kemungkinan ya boi mangan alani 5 roti doho 2 deke alai do Yesus pahudul hamuma. Suruh mana sida hudul ninna Yesus. Ini loh Bapak Ibu Saudara-saudaraku.
Disuruh nasida Jesus, disuruh nasida asa hudul. Jalatung takas, didok dison. Di jalo maroti di dokma mauliate di parleho mai tuakana huduli siadek keipe songonima. Dia mengucap syukur lalu dia mengangkat lalu mengucap syukur. Gabe marlipak gadda roti na 5 doho 2 dekei gabe tersagi tu sude natoropi. Akadamang doho denang ini ada kepatuhan yang luar biasa boleh kita lihat. Ya. Daripada semua orang yang hadir yang berbondong-bondong yang mengikut Yesus. Molo pola dok 5.000. Buido gabi halipi gabe notayate. Nah pasti gudang marah parupuan ate. Gudang maina, gudang doa kadat dana. Bulu tabayakon 5.000 holan ama. Bulu tabayakon 2 kali lipat seni doa kaina mananga kaparupuan. Bulu tabayakon songo dia magutur nalau pahudul honi. Anai dang adong digobarhon naopat Injili Matius, Markus, Lukas, Yohanes dang adong manggobarhon adong pemberontakan adong haguturon songon namasa di pesta tate iso dang berapuk dope iso jagal iso dang mardala dope dan iso dang adong dope piring dang adong bahasa songoni pahudulin hudul natoropi hape so adong mik ate dang adong dope pengeras suara di siate alai bui sudi digobarahon Injil naupati ate sonang sudi jala pola do dapat disi hata bosuran manasida bolat nido kurun nate olat nido suhat-suhat nah molo nungga bosuran jala molo dang adong haguturon ya menak sudi na dana pedang marungutukut nama tua pe songoni dang marungutukut sonang sudi ido ukuran di pesta tiak kedamang dohok dena. Dapat 2 tahun ukuran di pesta di halak batak sukses berarti gudang colma on tarida dui 5.000 ulah bau ada pe ulan ama ate. Dan bui 3 kali lipat on yang berengot tate. Napa mangihut akadamang dohok dena ukuran ni kesuksesan do keberhasilan biasanya di halak kita ha. Bolo bui mar plastik. Ido kan? Molo bui lum ini dung bosuran na sida adong dope eba-eba papungu eba-eba unang magoponi na Jesus dapo 12 apang eba-eba mar plastik dope hati sonang sudi molo nunga mar plastik merbebuah na sudi zol mamula sa pesta ini luar biasa itu Bapak Ibu Saudaraku omma panari honon ni Jesus sikok do dileo dan jadi hurangan dan makro parungutunguton panamu yang ni Jesus si sonang suharibu-ribuan naik sari honon ni Jesus si ho ingok ma na so jadi kecewa ho manghuto Jesus si di botoro nariko di ho marsi ho maho madapoton ibana lasi roha bulum mau nate di hita jami tahun jala dia jari ido hita ditogu-togu ido hita laho manariot pakadongan pola do di hatahon Injil Matius, Markus, Lukas, do Yohanes sian sadada danak si lehon dak danak deh modal ni pestai sian dak danak kate akadamang doho deh nang naing berengot tak dang adong pola di pabua isi do natoras dak danakon jaladang di pabua isi do guar dak danakon alai si lehon nei takas do dok 5 roti do 2 deke boi 5.000 bosuran nate. Nya nang go dihita ya. Najut-jut boi masa songo dia. 5.000 ya. 5.000 bukus, 5.000 si panganon, banaing bagian ni 5 halak. Ate, 2 halak. Jala pasti setong 2 kurangan. On 5 roti, 2 deke, boi 5.000 mangan jala bosuran membuat plastik musai adong eba-eba nate iman maingnya te akadamang doh denang luar biasa dang pola diguriton isi amataya do inata natoras ndak danaki dang pola diguari isi isi nama ngalehoni alai sileo nei tarbali tarasira di bagasa tikion otik silehon nei alai bui berdampak bui parsaulihon sudah jolma
Anggo hita raya te molo nunga sampai tersurat songono di barita nauli na paling menonjol rikok yang goaria te. Olo duga bikaur per mingguon merbadai per halado ya alarok silelehon ni ruas dan adong tersurat di titik. Ayo lo do jolma ala ni silelehon nado banaro mar minggu kola saat di gereja toribereng titingnya te dibuka per hepengon dan adong warna na mangalek kamulateo ngaulo gaur. Itu roh tu konsistoria te. Oh nak kadamang dohok dina berdampak mar 5.000 halaman tersurat di buku nabadiaon yang ada pola warna. Alai Yesus do didok. Yesus do na pinatibo, Yesus do na pinabalga. Halongangan nabi ni Yesus sido gabe na tarida. Ikoni do ate molo nunga songonia kadamang dohok dina ya. Kau katakanlah, ini kan milik Tuhan. Aku sudah menyerahkan ini untuk gereja, ini untuk hamba-hamba Tuhan. Inilah untuk Tuhan. Datung polai kong gabi gutur hita, alani sileo-leotai. Naku pasatu Tuhan itu, naku pasatu re, kumburu songoni atek kedamang do dena. Asa lem terpasu-pasu hita. Alani tadok mau lihat itu Tuhan ini. Ai songo panarihon na tuak kana toropi na manghutoni bana, songoni do panarihon na diaw. Songonido nang panarihon na diho. Songonido nang panarihon na dihita. Otik dito roham pacaryammi. Tarpagadday ba na doy. Songon na binenay. Buhay sape busuran doho marlubi-lubi. Marmiyok-miyok do benon na apang mi. Marmiyok-miyok do bahenon na deposito mi. Dakadok to saim do kaparsahiton. Jala katunawli tanding gan boy tarpakeho jala tarpasolihoko boy pakeo mu pasikolah na komu boy pakeo mu tuaka ulau lasiroha alania kadamang doho denang otik belga godan pacaryami doho sinadongami pasahatu tuhatai mengucap syukurlah seperti Kristus maka bisa dinikmati semua orang dan semua boleh kebagian. Nah nilehon ni Tuhan itu ho pasahak may tu Tuhani idaw muma halongangan bahenon ni Tuhata marhite akka na pinasahak mi tu ibana. Amen.